kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:04. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Hapon, aldaw po nin Huwebes, Pizza 28 kan bulan kan Mayo 2026. Ini po ang mga bareta ngunyan para sa aga. Mga baretang maruluwas, mababasa nindo sa mga dyaryo nasyonal. Alagad inot na po nindong madadangog sa radyo DZGB. Ini po ang bareta alas 5. Enot sa detalyes, mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Karen Ala. Karen, maray na hapon. Mga small town lottery desk sa probinsya kan Albay o kada mga munisipyo an ipinagrekomendar ni Kinatawan Das Maronilla bilang Chairman Committee on Games and Amusement kan Junta Provincial matapos na ibulgar mismo kang Lucky Gem Ventures Corporation an problema kan mga ini sa mga nagbuburokis. Sigun kay Kinatawan Maronilla, ipinagrekomendar niya ang siling kaining porsyon sa mga munisipyo tangani na may masumbungan direkta ang publiko kung talagang may mga illegal na patayaan pananggad na nagdadalagan ngunyan sa ibungkan pagkaka-approval ka ang Lucky Gem bilang legal na patayaan sa probinsya. Ang rekomendasyon na an kan Kinatawan matapos na ipahayag kan Lucky Gem sa sarong committee hearing na ang rason kan sa indang temporaryong bako abilable por dahil sa mga nagpapamidbid na personang taga Lucky Gem na bakuman talaga hali sa nasabing kumpanya. Kung kaya sigun kay Maronilla, paagi ang STL desk sa mga munisipyo na maidirektakan mga tao ang mga nangyayaring ilegalidad sa patayaan. Karen Ala, DCGB News. Lado nasyonal, kinumpirmar kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na may anom na individual sindang inirekomendar na sa ngatanin kasong obstruction of justice. Ini po may koneksyon sa pagtabang sa pagtakas na Senador Ronald Bato de la Rosa na may warrant of arrest halit sa International Criminal Court o kaya ICC. Sigun kay CIDG Director Police Major General Robert Morico II, kaibahan sa anom si Senador Robin Padilla ang tagsadiri kan bihikulo na nagserbing backup car asin ang babaeng security officer na Senador Padilla. Napag-araman man naan may sa tagsadiri kan nasabing backup car na sarong pick-up na bihikulo an aki kan tiyo ni Senador Robin Padilla. Katakod kay ni padagos man ang pagsumitir kan CIDG nin mga dagdag na ebidensya sa Department of Justice o DOJ may koneksyon sa nasabi ng insidente. $4 billion o kaya 210 billion pesos kantidad din investment hali sa mga Japanese businessmen ang nasilyuhan kan Pilipinas kasabay po kan state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. duman sa Japan. Nakuha ini sa ginibong high-level business roundtable meeting sa Tokyo kung saan personal na nakipaghuron si Presidente Marcos sa mga Japanese investors.
Risa Hontiveros ang definisyon as in interpretasyon ni Senador Robin Hood Padilla sa force majeure o maibitaran o bako kontroladong pangyayari. Sa post ni Padilla sa social media, pinagturok ang senador na kaibahan sa force majeure ang gyera sa Medio Oriente na nagresulta sa oil crisis, ang China-Taiwan conflict na posibleng madamay ang Pilipinas asin ang piglauman na matinding El Nino phenomenon. Pinagdoonan po ni Hontiveros ang mga pinag-unambitan ni Padilla na day maapod na force majeure. Punto kan senadora, harayo ang gyera kan Medio Oriente sa Pilipinas asin ang epekto kan krisis sa petrolyo ang iyong mas magabat na dahilan na mas dapat nagpapahiling nin pisikal asin nagigibusin danin kan sa indang trabaho. Maging ang pinagkakatakutan na gyera kan China asin Taiwan, global warming asin mga dahilan kan climate change, haloy ng patanid sa nasyon, asin day kinakaipuan na i-online work pa kan mga legislador. Dagdag pa kan senadora, ang mga ini, ang mga issue na dapat nindang trabahon in person, asin day kaipuan na tawandalan para sa online debate asin voting. Pinaglinaw man ni House Deputy Speaker asin Iloilo Representative Janet Garin na bako seryosong pinaghuhurunan sa Kamara ang manungod sa pagkrear ni na Constituent Assembly tangani tawandalan ang charter change. Pahayag ini ni Garin sa sinabi ni Senador Amy Marcos na planong ikasa ang CONAS para amyendaran ang konstitusyon sa kamawota na mapahaloy pa ang termino kan presenteng administrasyon kung daay makukonvict sa impeachment si Vice President Sara Duterte. Sabi ni Garin, may weekly meeting ang mga House Deputy Speakers, alagad limitado ang mga issue na sa indang pinaghuhurunan. Arog kan barangay asin sangguni ang kabataan elections, asin suwestyon na tangkason ng SK system. Sabi ni Garin, day kaibahan sa indang pinaghurunan ang no election scenario. Pinagduo ni Garin, pirang dekada ng pinaghuhurunan ang tchatcha, maski pa kanakaaging Duterte administration, kung kaya day may kukonsiderar na formal discussions kung mapag-irestoryan man ini ni House Speaker Faustino Bojidi as in former Senate President Vicente Tito Soto
Lima katawo ang kumpirmadong nagadan sa pagrampahog kan pinagigibong edipisyo sa barangay Balibago, Angeles City, Pampanga. Kinumpirmar ini kan Bureau of Fire Protection o BFP Central Luzon sa pinakahuring update bandang alas 7:57 nin aga kasubago. O may nabot o apuera sa limang nagadan, 15 katawo pa ang nawawara, mantang 26 man ang nailigtas. Magigirumduman na nangyari ang pagkagaba kan siyam na eskalon kan Mayo 24 asin padagos man ang retrieval operations kan mga bareta, kadagdagan ng mga oportunidad as in partnership sa mga Pilipino ang pinirmahan po sa state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Japan. Maawot kan mga pinirmahan na kasunduan na pahiwason ang kooperasyon sa digital finance, smart cities, infrastruktura at sinibapang makakatabang para sa hanap buhay kan mga Pilipino. Kaibahan sa mga pinirmahan kaibahan sa mga pinirmahan na Memorandum of Understanding na naging testigo ang Presidente, entry kan business leaders sa Pilipinas as in Japan na may kinaraman sa digital finance, connectivity, smart technology, artificial intelligence as in data systems, siring man digital services. Nangangahulugan ini kan mas dakul na trabaho para sa mga Pilipino, mas magayon na connectivity, mas makusog ang mga infrastruktura, as in mas dakul na oportunidad para sa mga Pinoy. Kaibaan sa mga kumpanyang nagpirma ng partnership, iyo ang Ayala Group, as in mga nanginginot na kumpanya sa Tokyo, Argan Mitsubishi Corporation, MUFG Bank, as in KDFI Corporation. Sa iba pa pong detalles kan bareta, naresibi na kan kampo ni Senador Ronald Bato de la Rosa
ang revocation order may kinaraman kan sa iyang license to own and possess firearms o LTOPF as in firearms registration matapos ining maisumitir sa Davao City. Sigun sa Philippine National Police o PNP, Police Regional Office 11, ipinautob ang direktiba kasudma. Formal na pinagresibi ni Attorney Vicente Adrian Pahar, legal representative ni De La Rosa, ang nasabi ng order asin sinabing tutukaron ini kan senador mantang makikipagtabangan sa pulisya. Tinakwanin doon kan PRO 11 na ginibo ang implementasyon kan direktiba nin susug sa lay asin may Mientras tanto, sa iba pa pong detalye kan Bareta, nahaha-date ang Chinese Embassy sa Pilipinas sa sunod-sunod na pag-aresto kan Philippine National Police o PNP as in Armed Forces of the Philippines o kaya AFP sa saindang mga kababayan sa nasyon kan mga nakaaging aldaw. Sigun po kay Chinese Embassy spokesperson Li Oji Lenpeng na nagsumitir nanin formal na protesta sa embahada asin konsulada kan China sa nasyon na daing sa dai pinag-unambitan ng mga insidente. Kasabay kay ini, hinagad kan embahada kan China sa nasyon na magtaon nin mga rason sa laog ni napat na aldaw susug sa consular agreement kan duwang nasyon. Kasabay kay ini, hinagad man kan China ang Pilipinas na matanos na resolberan sa lalong madaling panahon ang mga naiimbwelto sa paagi kan pagdangog na susug sa lay. Pingrespeto man kan China ang judicial sovereignty kan nasyon, pero pinagtututukan kay ni ang pigsasabing selective as in discriminatory law enforcement na target ang mga Chinese national sa nasyon. Magigirumduman na 69 na Chinese national ang inaresto kan mga nakaaging aldaw sa radioactive contaminated steel plant sa Misamis Oriental na ikinaalarma kan mga tugang iyan po ang mga detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta po yan na mababasa nindo sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na pong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang Bareta alas 5. Sa pangaran po ni Sir P. Fernandez, siringman ni Nicole Ann Gloriani, ako po sa indong nakaibahan sa pagbabareta ngunyan na hapon. Ako po si Joshua Bino. Salamat. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang